Hnub no yog tias koj yog ib tug tib neeg uas mob ncauj plab, mob plab kab phob no yog, es nws ua kev txhab tau rau hauv lawm los yog hais tias nws twb mob loj lawm yom, es yus twb kho kho lawm los twb tsis zoo thiab, yus kuj mus mus tsev hoo maum lwm puav thiab los li nkaus lawv kuj kho los kuj tsis zoo thiab, zoo los zoo ib nyuag ntu xwb rov qab mob lawm, thiab yus hnov tau hais tias zoo nkaus nws mob loj zuj zus, mob loj zuj zus no yom. Mob plab kab phob mas thaum nws mob loj tuaj lawm mas nws yuav txaus ntshai heev na yom, thiab mob plab kab phob mas yuav ua rau yus meem txog siab heev thiab yuav ua rau yus ua tsis tau noj na yom. Ua kiag hauj lwm hnyav zog xwb ces mob kiag lawm na yom, thiab yus noj tsis tau dab tsi yom, noj zaub qab ces lawv tej tau noj xwb, yus tsis tau noj li. Tej yam qab ces twb yog tej yam ntsim thiab tej yam qab ntsev xwb na yom. Yog tias yus noj tej no ces haj yam muab mob loj rau yus na yom. Yog hais tias hnub no koj yog ib tug tib neeg uas mob kab phob los ntev lawm es nrhiav tsis tau hauv kev tawm li no los koj txhob ua siab deb thiab koj xam maj tuaj caum kuv tau nyob rau kuv tshooj YouTube los yog Facebook txhua txhua hnub kuv yuav los qhia hauv kev tawm rau koj yom. Yog tias koj yeej xav tau hauv kev tawm tiag tiag no los koj txhob ua siab deb thiab koj xam maj hu xov tooj rau kuv los yog tias comment rau qab no yom. Kuv yuav muaj hauv kev tawm rau koj yom thiab kuv yuav